තෙරුවන් සරණයි. තෙමසක් පුරා වස් වැඩ සිටි භික්ෂූන් වහන්සේලා වස් පවාරණය කරමින් කටින පූජා පින්කම් මාලාවේ ආරම්භය සිදු කරන උතුම් වප්පුර පසළොස්වක පොහෝ දිනය අදයි. බෞද්ධ ශාසන ඉතිහාසයට සම්බන්ධ වැදගත් කරුණු රැසක් වප්පෝය දිනේ මුල් කර ගනිමින් සිදු වී තිබෙනවා. එනම් තෙමසක් පුරා තව්තිසා දෙව්ලොව වැඩ සිටි බුදුරජාණන් වහන්සේ මාතෘ දිව්‍ය රාජ්‍යයට විජම්බන දේශනා කොට සෝවාන් ඵලය ලබා දී නැවත දඹදිව සංකස්ස නුවරට වැඩමවීමත්, සරියුත් මහරහතන් වහන්සේට ප්‍රඥාවෙන් අගතනතුරු ප්‍රදානය කිරීමත්, මතු බුදු වන මෛත්‍රී බෝසතාණන් වහන්සේ ගෞතම බුද්ධ ශාසනයේ පැවිදි වීමත්, වස් පවාරණය සිදු කිරීමත් ඉන් ප්‍රධාන වනවා. පින්බර වප් පොහෝ දින ලාංකීය බෞද්ධ ඉතිහාසය තුළත් ශාසනික සහ ආගමික වශයෙන් වැදගත් කරුණු රැසක් සිදු වී තිබෙනවා. එනම් ජයශ්‍රීමා බෝධි අංකුරය පිහිටවීමත්, සංඝමිත්තා තෙරණිය වැඩමවීමට අරිට්ඨ ඇමතිවරයා දඹදිවට පිටත් වීමත්, මිහිඳු මහරහතන් වහන්සේගේ අනුදැනුම ඇතිව අරිට්ඨ රහතන් වහන්සේ ඇතුළු රහතන් වහන්සේලා ථූපාරාමේදී විනය සංගායනාවක් සිදු කිරීමත්ය. Born. Today is the VAP Full Moon Poya Day. VAP Full Moon Poya Day. VAP season or rain retreat is the time frame or the period where the Buddhist monks remain indoors or in their monasteries for months. VAP season is commencing from the Asula Poya to VAP Full Moon Poya Day is also called the month of Robs. The word Katina means unbreakable. The Buddhists believe that through offering of Katina Chivara, you accrue the highest merit. During the period of VAS, the monks stay indoors and perform and attend to religious activities, such as concentrate on meditation, deliver sermons, open discussion on Dhamma in temples. Thank you. Therwan Saranai. ලෝපුරා දැනට ඇති වී තිබෙන තත්ත්වය අනුව වප් පොහෝ දිනේ මුල් කර ගනිමින් පිළිවෙතින් පෙළ ගැසෙමින් පොහෝ දිනේ ගත කරන්නේ කෙසේද යන්න පිළිබඳව කාලීන කෙටි ධර්ම දේශනාවක් ගෙනෙනු ලබන්නේ ලන්ඩන් බෞද්ධ විහාරයේ විහාරාධිපති අතිපූජ්‍ය බෝගොඩ සීල විමල ස්වාමීන් වහන්සේ විසින්. සියලු දෙනාටම මේ උතුම් පොහොය දිනය වප් මාසයේ පසළොස්වක පොහොය දිනය නිමිත්තෙන් අපි පළමුවෙන්ම සියලු දෙනාටම ආශිර්වාද කරනවා. මේ කාලය ඊටම භයානක මේ කොරෝනා වෛරස් එක ලෝකේ පැතිරිලා තියෙනවා. මේ කාල සීමාව හැම දිනම ඊටම ප්‍රවේශමෙන් කටයුතු කරන්න ඕනි කාලය කියන එක ඔබ හැම දිනම දන්නවා. මේ මාරාන්තික රෝගයෙන් මේ වෙන විට ලක්ෂ 11ක් පමණ මිය ගිහිල්ලා තිබෙනවා. ඒ නිසා සාල ප්‍රමාණයකට මේක ආසාදිත වෙලා තිබෙනවා. අපි සියලු දෙනාම වගකීමෙන් අපි මේ භයානක අභියෝගයේ බාරගෙන සියලු දෙනාම ප්‍රවේශයෙන් කටයුතු කරන්න ඕනේ කාලය. විශේෂයෙන්ම පොය වගේ පොය කාලයක අපි මේ කල්පනාව හිතට අරගෙන කටයුතු කරන්නට ඕනේ. මෙවැනි පොය උතුම් පොය දිනයක මේ භයානක උවදුරෙන් අප නිදහස් වේවා කියලා හැම දිනම ප්‍රාර්ථනා කරගෙන මොහොතක් හරි භාවනා කරන්නට ඕනේ. මේ ලෝකයේම මේ භයානක උවදුරෙන් නිදහස් වේවා කියලා වප්පෝයේ දවසේ අපි සියලු දෙනාම ප්‍රාර්ථනා කරලා විනාඩි කිහිපයක් භාවනා කරන්නට ඕනේ. වප්පෝයේ තාම වැදගත් පොය දිනයක් අපි සියලු දෙනාටම අප බෞද්ධයින්ට උතුම් පොය දවසක්. ඉතින් එවැනි පොය දවසක
අපි ආගමික කටයුතු කිරීමේ පුරුද්ද අපට තියෙනවා. විශේෂයෙන්ම අටසිල් සමාදන් වෙලා පොහොය දිනය ආගමික පිළිවෙත්වල ආගමික කටයුතු වල අපි නිරත වෙනවා. ඉතින් ඒක නිසා මේ දවසේ අපි සියලු දෙනාම එකතු වෙලා මේ පොය සමරන්නට නැත්නම් මේ පිනුවෙන් එකතු වෙලා කටයුතු කරන්න බැරි වුණත් අපි අපේ නිවෙස්වලම ඔබගේ නිවෙස්වලම මේ වෙනුවෙන් කාලය ගත කරන්නට පුළුවන් නම් සමහර අය සිල් සමාදන් වෙලා තිබෙනවා. සිල් සමාදන් වෙනවා ගෙදරදීම. ඒ අනුව මේ පොය දවසේ වැඩසටහන් වලට රූපවාහිනිය මාර්ගයෙන් එහෙම නැත්නම් තවත් ක්‍රමවේදවලින් සහභාගී වෙන්නට පුළුවන්කම තිබෙනවා. විද්‍යුත් සංනිවේදන මාර්ගයෙන් පොහේ දවස සිල් සමාදන් වෙලා බණ භාවනා කිරීමේ පුරුද්ද අතිශයින්ම වැදගත් වෙනවා මේ භයානක කාල සීමාවෙදී. මොකද අපි සියලු දෙනාම මේ අදිෂ්ඨාන සීලව ආධ්‍යාත්මික දියුණුවට කටයුතු කරනවා නම් මෙවැනි භයානක වදුරු වලින් අපට නිදහස් වෙන්නට පුළුවන්කම තිබෙනවා. එබැවින් ඔබ සියලු දෙනාම වප්පුවේ දවස අපතේ හරින් නැතුව මේ උතුම් පොයේ දවසේ වස් කාලයේ අවසාන වෙච්ච දවස. ඉතින් මේ වස් කාලේ පුරාම අපි සියලු දෙනාම පුළුවන් විදියට මේ පිරිත් දේශනා කිරීම භාවනා කිරීම ආදී කටයුතු වල නිරත වුණා. ඒක පුණ්‍ය කාලයක්. ඉතින් ඒක නිසා මේ වස් කාලයේ අවසාන වෙන අවස්ථාවේදී අපි සියලු දෙනාම අපේ ආගමික සිතුම් පැතුම් අලුත් කරගෙන ආගමික සිතුම් පැතුම් දියුණු කරගෙන කටයුතු කරන්න ඊටම හොඳ දවසක් තමයි වප්පුර පසළොස්වක පොයේ දවස. ඒ නිසා පින්වත් ඔබ සෑම දිනාට මතක් කර සිටින්නේ මේ වප්පුර පසළොස්වක පොයේ දවසේ පුළුවන් හැටියට අඩු ගානේ පැයක් විතරවත් බණක් අහන්න පුළුවන් විද්‍යුත් මාර්ගයෙන් සංනිවේදන මාර්ගයෙන්. ඒ වගේම අදිෂ්ඨාන සීලව මේ ලෝකයේම මේ භයානක වදුරෙන් නිදහස් වේවා කියලා මොහොතක් අදිෂ්ඨාන සීලීව භාවනා කරනවා නම් සැබවින්ම එහි බලයක් ලෝකේ පුරාම ඇති වේවි. ඒක නිසා අපි සියලු දෙනාම ඒ කටයුත්තට නිරත වෙන ලෙස ඔබෙන් ඊටාම කාරුණිකව ඉල්ලා සිටිමින් වප්පුර පසළොස්වක පොය දවස ඔබට ඊටාම හොඳ පුණ්‍යවන්ත දිනයක් වේවා කියලා මම ප්‍රාර්ථනා කරනවා. බෞද්ධ සමාජය තුළ මුල් බැසගෙන ඇති උත්තරීතර වචනයක් වන්නේ කටින චීවර පූජාවයි. බුදුදහමේ සඳහන් අටමහා කුසල් වලින් පළමු කුසලානිසංසය වන කටින චීවර පූජා කිරීමේ පින්කම් මාලාව ආරම්භ වන්නේ වප්පුන් පොහෝ දිනයේ සිටයි. වසරකට වරක් පමණක් සිදු කරන කටින චීවර පූජාවෙන් ලැබෙන ආනිසංස කටිනානිසංස නම් වේ. ශාසන ආරම්භයෙන් වසර 20කට පමණ පසු බුදුරජාණන් වහන්සේ විසින් සෑම දෙනාගේම හිතසුව පිණිස වස්සාන හෙවත් වැසිසාර 3 මාසය භික්ෂුන් වහන්සේලා චාරිකාවෙන් තොරව වස් සමාදන් වී එක් ස්ථානයක වාසය කළ යුතු බවට ශික්ෂා පදයක් පැනවූසේක. මෙම කාල සීමාව භික්ෂුන් වහන්සේලා තම ශාසනික ජීවිතයේ සරු කර ගන්නා වූද ගිහි පින්වතුන් බොහෝ පින් රැස් කර ගන්නා වූද වස් සමයයි. වප්පොහෝ දිනේ සිට එළඹෙන 31 දින කටිනාන්තරණ කාලයේයි දේශනා පාඨයේ සඳහන් වේ. කටින චීවරයක් සැකසීමේදී ඒ කිඹුල්වත් පුර කෙත්යාය හා ලියෙඳි පිහිටා තිබෙන රටාවට අනුව සකසා ගත යුතුයයි බුදු වදනේ සඳහන්. කටින චීවරයේ ලබන භික්ෂුවත් පිදුම් දෙන දායකයාත් ලබන කටිනානිසංස බලවත් යයි පංචානිසංස මහා වග්ග පාළියේ කටිනාකන්දකේ සඳහන්ව තිබේ. කටිනේ යන වචනයට අර්ථ කීපයක් තිබෙනවා. එනම් ඒ අතර තද බව, ගොරෝසු බව, මුවහත් බව, ස්ථිරසාර බව, නොසැලෙන බව, ඍජු බව, කම්පා නොවන බව, තියුණු බව ආදිය දැක්විය හැකිය. වසරකට වරක් එළඹෙන කටින පින්කමට දායක වීමට සදහැවතුන් විශේෂයෙන් උනන්දු වන අතර උපසපන් භික්ෂුන් වහන්සේ නමක් වස් 20 නම් පමණක් එය සිදු කිරීමට හැකියවීමද විශේෂත්වයක් වනවා. ඇති වී තිබෙන වසංගත රෝග තත්ත්වයේ හමුවේ වුවද
එක්සත් රාජධානියේ සියලුම වෙහෙර විහාරස්ථාන කේන්ද්‍ර කරගනිමින් කටින පූජා පින්කම් මාලාව සිදු කළ අතර අන්තර්ජාලය ඔස්සේ සියලු දෙනාටම ඒ සඳහා සහභාගී වීමට අවස්ථාව සලසා දෙනු ලැබුවා. Ayubowan, my name is Nilay. I am from the Atula Dasana Dahampasala. Today I am going to do a speech about the Girihansaya. Girihansaya, also known as Nithwapana Vihara, is an ancient Buddhist temple which is located in Thiriyaya, Trincomalee in Sri Lanka. This temple is supposed to be the first Buddhist shrine in Sri Lanka. Believed to be constructed by two seafaring merchants, Tabassu and Ballika, their names are recorded on a rock inscription found in the Vihara premises. The stupa in the Vihara is highly venerated by people as it is believed to contain the hair relics of the Buddha. One of the most important shrines in the world is the Girihansaya. Thank you all for listening. එංගලන්තයේ බාස්පා විශ්වවිද්‍යාලයේ මහාචාර්ය පූජ්‍ය දීගල්ලේ මහින්ද ස්වාමින් වහන්සේ විසින් ගෙනෙන කෙටි දහම් දෙසුමක් වෙතයි දැන් අප යොමු වන්නේ. අද වප් පොහොය දවස මම බලාපොරොත්තු වෙනවා වප් පොහොයේ වැදගත්කම පිළිබඳව අදහස් කීපයක් මේ වැඩසටහන නරඹන අයට ඉදිරිපත් කරන්න. අපේ ලංකාවේ තේරවාදී බෞද්ධ සම්ප්‍රදායට අනුව වප් පොහොය ඊටාම වැදගත් වෙනවා බුද්ධ ශාසනය ආරක්ෂා වීම පිළිබඳව. අපේ සාහිත්‍ය ඉතිහාසයේ ශාසන ඉතිහාසයේ සඳහන් වෙනවා තූපාරාමේදී ඒ අරිට්ඨ කියන හාමුදුරුව විනය දේශනා කරා කියලා. අරිට්ඨ කියන හාමුදුරුව දේවානම්පියතිස්ස රජුරුවන්ගේ ඥාති සහෝදරේ පළමු වතාවට ශාසනයේ ලාංකිකෙක් වශයෙන් ශාසනයට ඇතුළත් වෙලා පළමු වරට විනය දේශනා කරා කියලා සඳහන් වෙනවා. එතකොට අපි කතාවක් අහලා තියෙනවා දේවානම්පියතිස්ස රජුරුව මිහිඳු මහරහතන් වහන්සේගෙන් අහලා තියෙනවා මම විහෙර විහාර හැදුවා දැන් ලංකාවේ ශාසනය ස්ථාපිත වෙලාද කියලා. එතකොට මිහිඳු මහරහතන් වහන්සේ කියලා තියෙනවා ලංකාවේ පුජ්‍යලේක් මහාන වෙලා ධර්මයේ ඉගෙනගෙන විනය දේශනා කරන තුරු විනී දරව කෙනෙක් වෙනතුරු ලංකාවේ ශාසනය පිහිටුවන්නේ නැහැ. එතකොට මේකේ වැදගත්කමක් තියෙනවා. ඒ වැදගත්කම පිළිබඳව තමයි අද කතා කරන්න බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. බුදුහාමුදුරුවෝ කියලා තියෙනවා විනයෝ නාම ශාසනස්ස ආයු කියලා. ඒ කියන්නේ විනය බුද්ධ ශාසනයේ දීර්ඝ කාලයක් පැවැත්වීමට බලපාන කාරණේ. ඇයි අපි විනය ගැන ඒ තරම් උනන්දුවක් දක්වන්න ඕන? දැන් බෞද්ධයන් වශයෙන් අපිට ත්‍රිපිටකය තියෙනවා. ඒ ත්‍රිපිටකයේ එක පිටකයක් තමයි විනය පිටකය. ඒත් විනය පිටකයේ පොත් 5ක් තියෙනවා. ඒ ආශ්‍රයෙන් තමයි අපේ භික්ෂුන් වහන්සේලා තමන්ගේ එදිනෙදා ජීවිතයට අවශ්‍ය නීති රීති පිළිබඳ අවබෝධයක් ලබාගෙන ධාර්මික ජීවිතයක් සකස් කරගන්න අනපනත් ගැන දැනගන්නේ. එතකොට මේ විනය කියන එක අපි සිංහලෙන් කියනවා ශික්ෂණය හික්මීම කියලා. එතකොට අපිට පේනවා බුද්ධ ශාසනයේ දියුණුවට පමණක් නෙවෙයි පුජ්‍යලයාගේ දියුණුවටත් සමාජයේ දියුණුවටත් රටක දියුණුවටත් විනය වැදගත් වෙනවා. දැන් අපි බලන්න දියුණු වෙච්ච රටවල් දිහා බලපුවාම අපිට පේනවා ඒ රටවල් වල ඉන්න වැඩි පිරිසක් විනයානුකූල ජීවිතයක් ඒ කියන්නේ නීති රීති වලට අනුකූල වන ජීවිතයක් ගත කිරීම නිසා ඒ රටවල් ඉදිරියට ගිහිල්ලා තියෙනවා. ඉතින් මේක බුදුහාමුදුරුවෝ හොඳින් දැනගෙන හිටියා. ඉතින් අපිට මේ අදහස දැන් අරිට්ඨ කුමාරයා විනය දේශනා කළා කියන අදහස අපිට සාධක සහිතව තේරුම් ගන්න පුළුවන් වාතාවරණයක් මහාවංශේ හරි දීපවංශේ හරි නෑ. නමුත් ඒ දිනේ දේශනා කරපු
දේශනා කළා කියන අදහසේ ලොකු වැදගත්කමක් තියෙනවා බෞද්ධයන් වශයෙන්. හික්මිච්ච විනයානුකූල ජීවිතයක් අපේ බෞද්ධ ජීවිතවලට අත්‍යවශ්‍යයි කියන පදනම එකකින් ඉගැන්වෙනවා. ඒක නිසා වප්පොහොය විනයට සම්බන්ධ විනය දේශනා කර ලංකාවේ විනය දේශනා කළ අවස්ථාවක් සටිනුවම් කරනවා. ඉතින් ඒකේ බලපෑම අපි ලංකාවේ ලියවිච්ච විනය පොත්වලත් විනය සාහිත්‍ය පොත්වලත් ඒ වගේම ලංකාව තුළ සිදුවෙච්ච 12 වෙනි සියවසේ ඉඳලා 18 වෙනි සියවස දක්වා වෙච්ච කතිකාත් වලත් හොඳට පෙනෙන්න තියෙනවා. ඒක නිසා අපි කල්පනා කරන්න ඕන වප්පොහොය සිල් රකින්න, බණ භාවනා කරන්න, අපේ ජීවිත යහපත් කරගන්න ආදර්ශයක් ගන්න පුළුවන් හොඳ අවස්ථාවක් කියලා අපි කවුරුවත් විනය පිළිබඳ අවධාරණය කරමින්, විනය පිළිබඳ කල්පනා කරමින් සිතට ගැනීම මම හිතන්නේ අද දවසේ කරන්න පුළුවන් ලොකුම දෙයක්. තෙරුවන් සරණයි. Significance of VAP POYA Day. The VAP public holiday in Sri Lanka takes place on full moon day of VAP, the 7th month in the Sinhalese calendar, or the 10th month in the English Gregorian calendar, and it is usually in October. Buddhist Lent begins on the Asala full moon day. It lasts for 3 months. Vas season, also known as the rain retreatment, is a time period where Buddhist monks stay indoors or in their monasteries. The VAP POYA Day is also called Chivara Masya, or the month of robes. The full moon of VAP marks Buddha's return to earth and signifies the end of Buddhist Lent. Because it is the end of traditional Vasana, it serves great importance to all Buddhists. A notable incident took place on VAP POYA Day. There was a royal festival celebrating VAP, so it means ancient royalty also celebrated VAP. This is the significance of VAP POYA to Buddhists. Theruvan Saranai. Hi, Bhavan. My name is Janyaraj Kirana, and I'm a student at the London Buddhist Vihara. Today I would like to recite Sansara Saroga. Sansara Saroga Vinita Nisang Sanita Satang Suvisara Disang Sandirakam Sunnatanu Palasang Sanlapadesin Paname Pisasang Sansebigang Kevela Mohanasang Sanahakang Mararane Visesang Sansevitang Dasi Mudarahasang Sanharadamang Paname Sadasang Sandasagang Nasita Papanasang Sanapadasing Hatukura Pasang Sanparagamin Suvisaravasang Sanvarasangang Panamela Sasang. Happy Katina. සාරිපුත්ත මහරහතන් වහන්සේ මේ විශ්වයේ පහළ වූ ප්‍රඥා සම්පන්නම පුද්ගලයන් අතරින් බුදුන් වහන්සේට පමණක් දෙවිනි වන්නේ සාරිපුත්ත මහරහතන් වහන්සේයි. බුදුහිමිගේ දකුණත් ශ්‍රාවක තනතුර හා ගෞතම බුදු සසුනේ ධර්ම සේනාධිපති තනතුර දැරුවේද උන්වහන්සේ විසිනි. සම්බුද්ධ ශාසනයේ චිරස්ථිතිය සඳහා විනය ශික්ෂා පද පනවන ලෙස බුදුහිමියන්ගෙන් ඉල්ලා සිටියේද සැරියුත් මහරහතන් වහන්සේයි. අප්‍රමාණ ගුණ සමුදායෙන් පිරුණා වූ සැරියුත් මහරහතන් වහන්සේ ප්‍රඥාවෙන් අගතැන්පත් වීම සිදුවන්නේත් අදවන් උතුම් වප් පොහෝ දිනකයි. සාරිපුත්ත මහරහතන් වහන්සේට අපගේ නමස්කාරය මෙසේ පුද කරමු. යෝ ධම්ම සේනාපති සුපූජිතෝ පඤ්ඤාය පාරමින් ගතෝ ගම්භීර පඤ්ඤෝ මේධාවී මග්ගා මග්ගස්ස කෝවිදෝ
තංවීතරාගං සුසමාහිතින්ද්‍රියං වන්දාමි පරිනිබ්බුත සාරිපුත්තං මහා අගසෞරහත් උතුමෙක් සුපූජිත වී දහම් සෙනෙවිව මුදුන්පත් වී මහා ප්‍රඥාවෙන් ගැඹුරු නුවණින් මහා නුවණින් මග නොමග නිසිලෙස දකින්නට මහා දස්කම් පෑවේද ඒ විතරාගී සමාහිත ඉඳුරන් ඇති අමානිවනට වැඩිය අපගේ උතුම් සැරියුත් රහත් මුනිඳුට වන්දිමි මම සාදරයෙන්. Hi everyone, my name is Lenora. I'm from the Dahamkirana school. Today I'm going to be saying a speech about the Stargate at Ranmusu'un. Sandwiched between the Tissa Vava Reservoir and the Isurumuni Rock Temple, Ranmusu'una in Anuradhapura is a 40-acre pleasure garden of the ancient Sri Lankan Rose. It's a unique creation. The Ranmusu'una is known for the rock-sculptured bathing ponds and sophisticated hydraulic mechanism. A subtle use of pressure differences enables the pumping of water from the nearby Tissa Vava to the swimming pools of the gardens. The pools themselves display a clever use of technology and craftsmanship in constructing a flawless luxury swimming pool facility nearly 3,000 years ago. However, the true wonder of Ranmusu'una is found among the rock boulders and caves away from the pools carved on the stone walls in the strange map-like chart known to many as the Stargate. A stargate is believed to be the gateway between the Earth and outer space, through which humans supposedly roam the universe, communicating and engaging with other intelligent beings in the universe. The chart is believed to be the secret code in accessing the stargate. Thank you for listening. භාෂා සතරකින් ගීත ගැයීමේ හැකියාව ඇති ලෙච්චවත බෞද්ධ විහාරයේ දහම් අධ්‍යාපනය ලබන නව හැවරිදි ඔසන්දී කෝදාගොඩ දැරියගේ නව නිර්මාණයක් වෙතටයි දැන් අප යමු වන්නේ. බුදු සමිතිය. Put
සූත්‍ර පිටකයේ සඳහන් කරණීය මෙත්ත සූත්‍රයේ ආශ්‍රයෙන් ඉතා හරවත් කෙටි ධර්ම දේශනාවක් ගෙනෙනු ලබන්නේ ලන්ඩන් බෞද්ධ විහාරයේ විහාරවාසී අතිපූජ්‍ය කළුගමුවේ කස්සප ස්වාමින් වහන්සේ විසින්. Teruvan Saranai, dear friends in the Dhamma, on this special day, as you all are concentrating and practicing Dharma, I am going to give you a short sermon. In this short sermon, I am going to introduce one of another discourses of the Buddha, as I have introduced you so far in my previous 2 short sermons on previous 2 full moon Poya days. Today I am going to talk about one of another well-known, mostly chanted sutta by the Buddhist monks and as well as Buddhist lay people. Today I am going to be talking about Metta Sutta, which is also very well known as Karaniya Metta Sutta. This is the third of the 3 suttas. First one, Maha Mangala Sutta, the second one, Ratana Sutta, and the third one is Metta Sutta. People mostly call this Karaniya Metta Sutta. Metta means the loving kindness, Maitri. So in this sutta, Buddha has preached about the loving kindness, metta, one of the most important qualities. And this is the first of the 4 divine abodes, Satara Brahma Vihara. Okay, let us see what this sutta is about and what is the story behind Buddha preaching this sutta and what we can learn from this sutta, and by doing the chanting of this sutta, what we can gain and what is the significance of this sutta. At the Buddha's time, 500 bhikkhus, monks, having taken the permission from the Buddha, they went to a forest for their meditation to spend the rainy retreat, Vasana season. So these 500 bhikkhus were meditating under big trees. Now it is said that in these trees there were some deities, devas, earthbound deities, Bhumatu devas, residing, dwelling in these big trees. Now as these monks were meditating under the trees, who are more virtuous than these deities could not be standing or could not be dwelling, living in the trees. They had to go away. So they did not want to go away. Instead, they tried to chase away these bhikkhus, these monks, by making some scary, fearful noises, sounds and all these things. And they tried to disturb these monks' meditations and chase them away. Now, because of these disturbances, these monks went back to the Buddha and told the story that they are hearing some noises, sounds, and some beings are disturbing their meditation. So what they should do? They sought the advice of the Buddha. So Buddha advised them, monks, bhikkhus, you should not leave this place, and it is an appropriate good place for you to do your meditation. Now it is these deities who are disturbed by your virtue, by your seal. They are making these noises and they are trying to chase you away. So what you should be doing is that you should be practicing loving kindness, metta. So on that occasion, the Buddha taught them this sutta, Metta Sutta, and advised them to go back to the place and practice what is taught in this Metta Sutta, in this Karaniya Metta Sutta. So that is the beginning, that is the origin of this sutta, that is the incident which paved the way for the Buddha to preach this sutta. Now since then, the monks, lay devotees, lay followers, lay practitioners of the Buddha and Buddha's followers have been using, chanting, listening and practicing this Metta Sutta. In the Tripitaka, in the Buddhist canon, Metta Sutta is recorded or is found in
two places. Those two suttas, both suttas are identical, the same thing, same sutta is recorded in Kuddaka Nikaya, in the Sutta Pitaka. One is recorded in Kuddaka Pata in the section called Kuddaka Pata as the Sutta number 9, and the other one is recorded again in the Kuddaka Nikaya in the section called Sutta Nipata. So if anybody wants to read the original text of Metta Sutta, you can go to Kuddaka Nikaya and you can either read Sutta number 9 in the Kuddaka Pata or Sutta number 8 in the Sutta Nipata. So that is the location in the Tripitaka where this Metta Sutta is recorded. Okay, so this Metta or loving kindness, as I mentioned at the beginning of this sermon, is one of the 4 qualities which are called the divine abodes or sublime qualities, Brahma Vihara. In this sutta itself, Buddha has mentioned this is regarded as one of the 4 divine abodes. Now, what is in this sutta? So, Buddha taught these monks, or Buddha has taught in this sutta, what are the qualities that we should be in possessed of as those who are practicing metta or loving kindness. And also, it is said in this sutta, Buddha has preached that how we should be practicing, how we should practice metta, to whom we should practice metta, starting with yourself, then towards your loved ones, and then towards all other beings, human beings, and all other beings, those who are seen or unseen, dwelling far or near, and those who are born and those who are to be born, to everyone, to all living beings in this entire universe. We should we should radiate our equal metta, our equal loving kindness, just as you wish your own well-being. So that is the theme, that is the teaching of this Metta Sutta. So metta or loving kindness is also regarded as the antidote of anger. So when you are angry, instead of feeling anger, instead of giving your anger to grow up in your mind, in order to remove, eradicate, or get rid of the anger, you can practice metta, loving kindness. Just as you think of your well-being and your happiness, you can think of the well-being and happiness of others. So that is what this Metta Sutta teaches us. I hope you all know this sutta. As I mentioned, this is very well mostly chanted sutta, I would say, by the bhikkhus and as well as the lay people. So you might know the words of the sutta in Pali, and you might know the meaning of the sutta. So what all we have to do is that to practice what is taught in this sutta, that is to practice the loving kindness. Loving kindness is mostly practiced as a meditation, and apart from the meditation, you can practice, you can have this quality in your day-to-day life. You can have it a habit. You can always practice metta towards yourself and towards others when you live your normal life. So that is what Buddha has taught in this sutta. So having listened to this short sermon, I invite you all to take metta as one of your qualities and grow this quality in your life and practice metta in your life, and you will have the benefit of metta in your life. Thank you very much. May you all be well, happy and peaceful. Devan Saranai, my name is Sanut Netika. I am from London Buddhist Vihara Dhamma School. Today I am going to talk about the 5 precepts. The 5 precepts are the Buddhist version of rules to help people behave in an ethical way. Buddhists should follow the 5 precepts to ensure they are living in a morally good life. This helps them to get rid of suffering and achieve enlightenment. Precept 1. Refrain from taking life. That means not killing any living being. This includes sea life and not cutting trees. Precept 2. Refrain from taking what is not given. This means not stealing anything from anyone. Precept 3. Refrain from the misuse of the senses. This means not having too much sensual pleasure.
Precept 4. Refrain from wrong speech. This means not lying or gossiping about other people. Precept 5. Refrain from intoxicants that cloud the mind. This means not drinking alcohol or taking drugs, as these do not help you think clearly. The main aim of a Buddhist is to get rid of suffering, and therefore following the 5 precepts is important as they help Buddhists to avoid causing others to suffer. Buddha Saranai. My name is Ronald Wijayasinghe, and I am from Attala Dasana Dhamma School. Today I am going to talk about the Kalaniya Raja Mahavihara. The Kalaniya Raja Mahavihara, or Kalaniya Temple, is one of the most sacred sites of Sri Lanka. It is located 11 kilometers to the northeast of Colombo and situated on the banks of the Kalani River. Buddhists believe the temple to have been hallowed during the third and final visit of the Lord Buddha to Sri Lanka, 8 years after gaining enlightenment. Its history would thus go back to before 500 BCE. The Mahavansa records that the original stupa at Kalaniya enshrined a gem-studded throne on which the Buddha sat and preached. According to the Mahavansa, King Deva Nampiyatis's brother Uttiya renovated the vihara for the first time. The temple flourished during the Court era, while much of its land was confiscated during the Portuguese Empire. However, under the patronage of King Kirti Sri Rajasinghe, the temple was rebuilt. The new temple was initiated in 1927 and completed in 1946 under the patronage of philanthropist Mrs. Helena Wijayawardena. The temple is also famous for its image of the reclining Gautama Buddha and paintings by the native artist Solias Mendes, which depict important events in the life of the Buddha and the history of Buddhism in Sri Lanka, and also incidents from the Jataka tales. At this historic temple, a procession known as the Durutu Mahaperahera is held on the pre-full moon Poya day of the month of January, Durutu, every year. It displays the ancient traditions and the cultural heritage of the country. The most venerable Professor Kolupitiya Mahinda Sankarakita Mahatera is the present chief incumbent of the Kalaniya Raja Mahavihara. During my visit to Sri Lanka, I had the privilege of going to the Kalaniya temple 3 times, since my grandmother lived nearby. Thank you for listening to my presentation. I hope you all learned something from it. Tumbarup say, tumbarup haramai, helaya pahan kala harhat, mihindu himike upadesh mat, nangu tupaya tuparanada gabai, mahameunage. Pratham Thupayai Devanam Priya Tiss Rajatuma Abhaveven Genamati Pasan Gadul Tana Idikaravu Vi Godagasu Ayurin Mevu Hadavai Nimevum Saviye Mahima Suchitai Tumbarup say, tumbarup haramai, helaya pahan kala harhat, mihindu himike upadesh mat, nangu tupaya tuparamada gabai, mahameunage pratham Thupayai.
දකුණේ අකුදා සුමන හෙරන ආගෙන දුන් ගෞතම සර්වඥ ධාතු රැඳිනි ගානයි අභිවන්දනයේ परम पूजिताये चक्षुं उदपादि ज्ञानं उदपादि पञ्ज्ञा उदपादि विद्या उदपादि आलोको උදපාදී අනුරාධපුර ථූපාරාම ස්තූපයයි ඒ. අඩි 63ක් කුසින් යුක්තව ඝණ්ඨාකාර ලෙස නිර්මාණය කර ඇති මෙම ස්තූපය දේවානම්පියතිස්ස රජ සමයේ ඉදිකරන ලද්දක්. බුදුන් වහන්සේගේ දකුණු අකුධාතුන් වහන්සේ තැන්පත් කරන ස්තූපය ථූපාරාමයයි. ශ්‍රී ලංකාද්වීපයේ තුල යමක මහා පෙළහැර පෑම් දෙකක් සිදු වුණා. ඉන් එකක් රුවන්වැලි මහා සෑය තුල ධාතුන් නිදන් කරන අවස්ථාවේත් අනික ථූපාරාමයේ තුල අකුධාතුන් වහන්සේ තැන්පත් කරන අවස්ථාවේත් සිදු වූ බව වංශ කතාවල සඳහන් වෙනවා. මේ උතුම් පුණ්‍ය භූමිය තුල අරිට්ඨ රහතන් වහන්සේ ඇතුළු රහතන් වහන්සේලා 509ගේ සහභාගීත්වයෙන් විනය පිටකය සජ්ජායනය කළේ අදවන් වප්පුන් පොහෝ දිනකයි. Terwa Saranai. I'm Navinu. I'm from London Buddhist Vihara Dhamma School. I'm going to be talking to you about loving kindness, metta. One of the 4 sublines state is metta, or loving kindness. It is important as Buddhists want to develop this quality in order to help others to be free from suffering. Metta is more positive way of looking at life than karuna, compassion, as metta is about trying to show love to others before they need help. A good example of this would be giving something to a friend to make them happy rather than helping someone if they fell over. Although both are important, metta is more positive as it involves acting before being prompted to do so by a bad situation. Metta leads people to be kinder, more considerate and more helpful. Budu Saranai. තරුණ දුවදරුවන් යහපත් ඇසුරක් තෝරාගන්නේ කෙසේද යන්න පිළිබඳව ධර්මානුකූල විග්‍රහයක් ගෙනීමටයි මේ සූදානම. කිරණ ටීවී අප සමග නිරන්තරයෙන්ම සම්බන්ධ වන ඇමරිකා එක්සත් ජනපදයේ වැඩ වාසය කරන පූජ්‍ය දේදුණුපිටියේ උපනන්ද ස්වාමින් වහන්සේගේ කෙටි විග්‍රහයක් විතරයි දැන් යොමු වන්නේ. Hello, thank you very much Kirana TV London for inviting me today, the VAP full moon day, to share some Buddhist insight with you, especially for our children listening to Kirana VAP full moon program. Today I'm going to talk about 3 kinds of people that you may already know, that you may have already come across in your life. And then even though there are billions of people in the world, according to Buddha's teaching on the right company, the right association, there are only 3 people that you need to know. And then first, here are the 3 people the 3 types of people that you must know. First one is andha, meaning one who is blind in both eyes. Second type of people is ekachakku, one who is blind in one eye. And the third type of people is dvichakku, one who has perfect vision in both eyes. Now let's go through one by one. The first type of people is andha, or
one who is blind in both eyes. And then they are the ones, and here the both eyes, according to Buddhist psychology, blind in both eyes means the two eyes represent our material progress and spiritual progress. In other words, so our success in our material life and success in our spiritual life. So that Andha means one who is blind in both eyes, meaning one who is not concerned with both material progress and spiritual progress. And then if you keep the company, if you associate with such people, and then such association will for sure impede your progress, both material and spiritual. And so you need to avoid the company or the association of such people. And the second type of people is ekachakku, one who is blind in one eye. And at this point, the blinded eye is the absence of spiritual progress. So that one who is blind in one eye means one who is ethically, morally blind. And then the concern, and then such people are only concerned with their material progress. They have no regard for ethics, moral development, ethical development, ethics or morality. They only think about their material progress. So that is also, and such people are also to be avoided. Why? Because ethics or morality are part and parcel of our life. So that you can work on your material progress, but when you are not moral, when you are not ethical, and then you could be able to achieve material progress, but you are so that you could become like a machine. I know some people who have become like machines, and they have no regard whatsoever for ethics or morality. Now that is second type. And third type of people are dvichakku, meaning one who has perfect vision, one who has good vision, I would say, good vision in both eyes. They are the type of people who are concerned with both spiritual progress and material progress. I know as young people you are still beginning your life, and you have to be very careful. And Buddha says, araka parivacchaye. You have to dissociate with, you have to keep the first two type of people at a distance. Araka parivacchaye means that you need to completely dissociate with them. So, because otherwise, even no matter how good you are, how progressive you are, the company of Andha and Ekachakku, the company of those who are blind in both eyes and of those who are blind in one eye, can very easily become a building block to your own progress. Think about those three people. When you choose the right company, think about these three people. Andha, one who is blind in both eyes, Ekachakku, one who is blind in one eye, and Dvichakku, one who has good vision in both eyes. Thank you for listening, and I wish you a happy VAP full moon. Buddha Saranai, Buddha bless you. තෙමසක් පුරා තවතිසා දෙව්ලොව වස්විසූ බුදුරජාණන් වහන්සේ මාතෘ දිව්‍ය රාජානන්ට විජම්බන දේශනා කර රන් ඉනිමඟක් මතින් පෙළහර පා දඹදිව සංකස්සපුරයට වැඩම කළේ බුද්ධත්වෙන් සත්වසක් ගෙවී ගිය අද වැනි වප්පුන් පොහෝ දිනකයි. එම අභිධර්ම දේශනාවන් අසා මාතෘ දිව්‍ය රාජයා සෝවාන් ඵලයට පත් වූ බවද බෞද්ධ ඉතිහාසයේ සඳහන් වෙනවා. බුදුරජාණන් වහන්සේ ಭಾರತೀಯ සමාජය තුළ චින්තන ප්‍රබෝධය තුළින් විශාල පරිවර්තනයක් ඇති කළ ශාස්ත්‍රවරයෙක්.
ආර්ද වැසියන්ගේ චින්තන සම්ප්‍රදාය නව මගට යොමු කිරීම සඳහා උන්වහන්සේගේ ධර්ම දේශනා ඉවහල් විය. වසල සූත්‍රය දෙවන්න. හිතෘ අතුලදස්සන දහම් පාසලේ ප්‍රධාන ආචාර්ය ශාස්ත්‍රවේදී බණ්ඩාර වන්නකු මහතා වසල සූත්‍රය පිළිබඳව කරන කෙටි විග්‍රහයක් විතරයි දැන් යොමු වන්නේ. ආයුබෝවන්. අපි අද දිනත් කිරණ මාධ්‍ය ජාලය ඔස්සේ මේ මෙහෙවන ලද පෝය වැඩසටහනට සම්බන්ධ වීම පිළිබඳව ගොඩක් සතුටු වෙනවා. පින්නතුනි, අද දින මම මේ පින්නතුන්ට ඊටාම වැදගත් සූත්‍රයක් පිළිබඳව කරුණු කීපයක් ප්‍රකාශ කරන්නට කැමතියි. අපි හැමෝම දන්නවා, මේ පින්නතුන් අහලා තියෙනවා වසල සූත්‍රය පිළිබඳව. වසල සූත්‍රය බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරන්න පින්නතුනි අග්ගික භාරද්වාජ බමුණට. දවසක් බුදුරජාණන් වහන්සේ පාරදිගේ වැඩම කරනකොට අග්ගික භාරද්වාජ බමුණා බුදුරජාණන් වහන්සේට පරිභව කරනවා. නින්දිත භාෂාවෙන් සැඩොල කියන වචනය භාවිතා කරමින්, මුණ්ඩකය කියන වචනය භාවිතා කරමින් බුදුරජාණන් වහන්සේට බැනවදිනවා. මේ අවස්ථාවේදී බුදුරජාණන් වහන්සේ අග්ගික භාරද්වාජ බමුණගෙන් අහනවා, අග්ගික භාරද්වාජ, තොප දන්නේද මුණ්ඩකේ, සැඩොලෙක්, වස්ලෙක් වෙන්නේ කොහොමද කියලා. නැත ස්වාමීනි, මම දන්නේ නැහැ. සමාජයේ ජීවත් වෙනකොට වසලයෙකුගේ ගති ලක්ෂණ පිළිබඳව මට අවබෝධයක් නැහැ. මා ගැන අනුකම්පා කරලා ඒ පිළිබඳව මට ධර්මයේ දේශනා කරන්නයි අග්ගික භාරද්වාජ බමුණා බුදුරජාණන් වහන්සේගෙන් ඉල්ලීමක් කරනවා. ඒ අවස්ථාවේදී පින්නතුනි බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරනවා වසල සූත්‍රය. සමාජයේ ජීවත් වෙනකොට අපි දැනගන්නට ඕන, අප අතර ඉන්න පුළුවන් වසලයෝ. අපේ නෑදෑ පරපුරේ ඉන්න පුළුවනි, අපේ යාළුන් මිත්‍රාදීන් අතර ඉන්නට පුළුවන් මේ වසල ගති වලින් පැවතෙන පුජ්‍යලයෝ. අපි බලමු ඒ පුජ්‍යලන්ගේ ගති ලක්ෂණ කොහොමද කියලා. බුදුරජාණන් වහන්සේ පළමුවෙන්ම දේශනා කරනවා පින්නතුනි, නිතර කිපෙන සුළු, වෛර ඇත්තා, විපර්යාස වූ අදහස්. ඒකෙන් බුදුරජාණන් වහන්සේ අදහස් කරන්නේ සම්‍යක් දෘෂ්ටිය නැති, ඒ කියන්නේ වෙනත් දෘෂ්ටීන් අදහන පුජ්‍යලයක් සමාජයේ ඉන්නවා නම් ඒ පුජ්‍යලයා වසලෙක් බවයි බුදුන් වහන්සේගේ දේශනාවට අනුව පෙනෙන්නේ. ඒ වගේම ඊළඟ කාරණේ හැටියට ගන්නවා, නිතරම සත්ව හිංසා කරේද, සත්ව කරුණාවක් නැද්ද. එතකොට අපි සමාජයේ ජීවත් වෙනකොට පින්නතනේ මේ බලන්න පාරවල් වල බෑග් වල දාලා ගිහිල්ලා අසරණ කරලා දානවා. සත්තුන්ට හිංසා පීඩා කරනවා. එවැනි පුජ්‍යලයක් දුටුවොත් අපිට නිගමනය කරන්න පුළුවන් පින්නතුනි එම පුජ්‍යලයා වසල ගති ගුණ ඇත්තෙක් කියලා. ඒ වගේම යමෙක් ගමේ නියම්ගම් විනාශ කරනවාද, ගමම විනාශ කරනවා, ගිනිබත් කරනවා, ගමේ මිනිස්සුන්ට ඉන්න දෙන්නේ නැහැ, හිරිහැර හිංසා පීඩා යම් කිසි කෙනෙක් සිද්ධ කරනවා නම් ඒ පුජ්‍යලයක් වසල ගණයට ඇති වෙන බවයි සඳහන් වෙන්නේ. ඒ වගේම බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරනවා, තමන්ගේ ගමේ හෝ වේවා, ඉන්න තැන හෝ වේවා, මමත්වය ඇති කරගෙන යම් වස්තුවක් සොරසිතින් පැහැර ගන්නවා නම්, දැන් අපි කියමු මේකට අද කාලේ සාමාන්‍ය වචනයක් තියෙනවා පික් පොකට් ගන්නවා කියලා. බස් එකේ හරි කෝච්චියේ හරි යනකොට පින්නතුනේ කෙනෙකුගේ තියෙන පර්ස් එකට හිමින්ම තට්ටු කරලා ඒක අරගෙන බස් එකෙන් බහලා යනවා. ඒ වගේ ගතිගුණ ඇති මිනිස්සු. අනුන් කෙරෙහි වෛරයක් ඇති කරගෙන, අනුන්ගේ සැප සම්පත් කෙරෙහි වෛරයක් ඇති කරගෙන එයාගේ තියෙන දේපල සූරගෙන තමන්ගේ බාහිරයට අර ගන්නවා. එවැනි පුජ්‍යලයක් ඔබ දන්නවා නම් ඒ පුජ්‍යලයා වසලෙක් හැටියට තමයි බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරන්නේ. ඊටාම වැදගත් කාරණයක් මේක. ඊළඟ කාරණය, ණය අරගෙන ණය ඉල්ලපුවම කියනවා තොපට මා ණය නැත්තේය. මා ණයෙන් මිදුණු කෙනෙක්. ණය අරගෙන අහනකොට ණය දෙන්නේ නැහැ. එහෙම පුජ්‍යලයක් වසලෙක් හැටියට
සඳහන් කරනවා වසල සූත්‍රයේදී. ඒ වගේම යම් කෙනෙක් පාරේ ගමන් කරනකොට එතුමාගේ ඒ ගමන් ඒ මගියාගේ වස්තුව පැහැරගෙන යනවා නම් ඒ පුජ්‍යලයාත් වසලෙක් හැටියට තමයි බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරේ. ඒ වගේම තමන්ගේ භාර්යාව ඉන්නකොට අනිත් ගැහැණු ස්ත්‍රීන් හා සම්බන්ධව අනාචාරයේ කෙනෙක් යෙදෙනවා නම් ඒ පුජ්‍යලයාත් වසලෙක් හැටියට තමයි වසල සූත්‍රයේ සඳහන් වෙන්නේ. ඒ වගේම තමන්ට ධන ධාන්‍ය ගොඩාක් තියෙනවා. තමන්ගේ අසරණ දෙමව්පියන්ට යම් කිසි කෙනෙක් සලකන්නේ නැත්නම් ඒ පුජ්‍යලයාත් වසලෙක් හැටියට සඳහන් කරනවා. ඒ වගේම තවත් වැදගත් කාරණයක් තියෙනවා පින්වතුනි, මේවා සමාජයේ දකින්න පුළුවන් තියෙන කාරණේ. තමන්ගේ මවට පියාට සහෝදර සහෝදරයන්ට නැදි මයිලන්ට හිංසා පීඩා කරනවා. පරිභව කරනවා. වචනයෙන් හෝ වේවා ශාරීරිකව හේවා හිංසා පීඩා කරන යම් කිසි පුජ්‍යලෙක් ඉන්නවා නම් ඒ පුජ්‍යලයාත් වසල ගතිගුණ ඇති පුජ්‍යලෙක් හැටියට තමයි වසල සූත්‍රයේ සඳහන් වෙන්නේ. ඒ වගේම සමහර මිනිස්සු සමාජයේ ජීවත් වෙනවා පුළුවන් තරම් කපටිකම් කෛරාටිකකම් හිතේ තියාගෙන ජීවත් වෙනවා. එහෙම හිතේ තියාගෙන ජීවත් වෙලා කිසිම දෙයක් ප්‍රකාශයට පත් කරන්නේ සංගවා යම් කිසි කෙනෙක් කතා කරේද වෛරයෙන් යුක්තව, ඒ වගේම කෙනෙකුට අනර්ථයක් සිද්ධ වෙන ආකාරයට තමයි මේ පුජ්‍යලයා අවවාදයක් අනුශාසනාවක් දෙන්නේ. අනර්ථයක් සිදු වෙන විදිහට. අන්න ඒ වගේ පුජ්‍යලයකුත් වසලෙක් හැටියට බුදුරජාණන් වහන්සේ සඳහන් කරනවා. තවත් වැදගත් කාරණයක් තියෙනවා. තමන්ගේ නෑදෑ ගෙවල් වලට ගියාම ඒ නෑදෑයෝ තමන්ට හොඳට සලකනවා. කෑම බීම, ඉඳුම් හිටුම්, ඇඳුම් පැළඳුම් ඔය ආදී වශයෙන්. නමුත් එම ඥාතීන් පිරිසම තමන්ගේ නිවසට ආපුවම අහක බලාගෙන නිකන් ඉන්නවා. තේ කෝප්පයක්වත් හදලා දෙන්නේ නැතුව ආගන්තුක සත්කාරයක් නොකරන පුජ්‍යලයා. නමුත් තමන්ගේ දෙමව්පියෝ තමන්ගේ ඥාතීන්ගේ ගෙදරට ගියාම එයා ගොඩාක් සැප සම්පත් බලාපොරොත්තු වෙනවා. ඒ ඥාතීන් තමන්ගේ ගෙදරට ආපුවම වැඩි සැලකිල්ලක් දක්වන්නේ නැති පුජ්‍යලයාත් වසලෙක් හැටියට සඳහන් කරනවා. ඒ වගේම අද සමාජයේ ගොඩක් දුරට දකින්නට ලැබෙනවා පින්වතුනි, ස්වාමීන් වහන්සේලාට පරිභව කරනවා, නින්දා කරනවා, ඔවුන්ව රවට්ටනවා. එවැනි පුජ්‍යලයෝ වසලයෝ හැටියට තමයි බුදුරජාණන් වහන්සේ සඳහන් කරන්නේ, දේශනා කරන්නේ. ඒ වගේම උඩඟුකමින් උද්දච්ච භාවය ඇති කර උඩඟුකමින් අභිමානයක් ඇති කර ගන්නවා තමන්ට කිසිවක් නැතිව. අන්න එහෙම සලකාගෙන අනිත් අය පහලට දාලා සලකන පුජ්‍යලයාත් වසලෙක් හැටියට බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරනවා. ඒ වගේම අනුන්හට ක්‍රෝධ කරමින් නැතිගුණ වයමින් සිටීද ඔවුන් බියවද්දනවා නම් එවැනි පුජ්‍යලයෙකුත් වසලෙක් හැටියට බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරනවා. ඒ වගේම බුදුන් වහන්සේට උන්වහන්සේගේ ශ්‍රී සද්ධර්මයට, ඒ වගේම මහා සංඝරත්නය ඔය කියන තුනුරුවන් ඊටාම පහත් කොට කෙනෙක් සලකනවා නම් එම පුජ්‍යලයාත් පින්වතුනි වසලෙක් හැටියට තමයි බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කොට වදාළේ. ඒ වගේම මේ කාරණේ මේ පින්වතුන්ට හොඳට මහන්න ලැබෙනවා. තමන් රහත් භාවයට පත් වෙලා, තමන් සෝවාන් භාවයට පත් වෙලා ලෝකයේ තියෙන ලොකුම හොරකම කරන භික්ෂුවක් හෝ වේවා, එහෙම නැත්නම් ගිහියෙක් හෝ වේවා, එයා තමයි මේ ලෝකයේ ඉන්න ලොකුම කම් කරන පුජ්‍යලයා. නැති ගුණ වායනා කරමින් මම රහත් වුණා, මට 이르දි බලය තියෙනවා, මට එහෙට යන්න පුළුවන් කියලා අද සමාජයේ මේ පින්නතුන්ට YouTube channel එක තුලනොත් රහතන් වහන්සේලා ලංකාවේ වැඩිපුරම ඉන්නවා. කීප දෙනෙක් ප්‍රකාශ කරලා තියෙනවා රහත් භාවයට පත් වෙලා යයි කියලා. ඉතින් ඒ වගේ අහිංසක ජනතාව මුලා කරමින් සිව්පසේ හෝ වේවා වෙනත් යම් දේවල් ගන්නවා නම් එයත් වසල සූත්‍රයේ හැටියට වසලයෝ හැටියට සඳහන් වෙනවා. බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරනවා පින්වත්නි, අවසාන වශයෙන් නචච්චා වසලෝ හෝති නචච්චා හෝති බ්‍රාහ්මනෝ කම්මුනා වසලෝ හෝති කම්මුනා හෝති බ්‍රාහ්මනෝ. කිසිම කෙනෙක් උපතින් වසලෙක් වෙන්නේ නැහැ. කිසිම කෙනෙක් ජාතියෙන් කවදාවත් වසලෙක් වෙන්නේ නැහැ. තමන් කරන ක්‍රියාව නිසා බ්‍රාහ්මණයෙක් වුණත් වසලෙක් වෙන බවයි බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කොට වදාළේ. ඒ නිසා මේ පින්නතුන් සමාජයේ ජීවත් වෙනකොට මිනිස්සු කවුද, වසලයෝ ඉන්නේ කවුද? ඒ වසල අසත්පුරුෂ ගතිපවතුන් ඇති පුජ්‍යලෝ ඉන්නවනම් ඒ පුජ්‍යලයන්ගෙන් මිදී
ඒ පුද්ගලයන් ඇසුරු නොකර ජීවත් වීමට අපි කල්පනා කළ යුතුයි. ඒ නිසා අද දින මම හිතනවා මේ පින්නතුන් තමන් ආශ්‍රය කරනකොට සමාජයේ ජීවත් වෙනකොට මිනිස්සු තෝරා බේරාගෙන ජීවත් වීමට යමක් ඉගෙන ගත්තා කියලා. එම නිසා අපි නැවත හමු වීමේ බලාපොරොත්තුවෙන් ඔබ සෑම සියලු දෙනාටම තෙරුවන් සරණයි. Teruvan Saranai. My name is Alicia Munisingha and I'm from Atula Dasana Dhamma School. Today I'm going to sing a song about the Noble Triple Gem. The singer is Mr. Sanathananda Siddhi and the lyrics are by Mr. Ajanta Ranasingha. Nirvana Swarna Dwarayan Divisu Tilo Satun Sambodhi Raj Padapatna Vandanakaram Nirvana Swarna Dwarayan Divisu Tilo Satun Sambodhi Raj Padapatma Vandanakaram. Nirvana Swarna Dwarayan Pivisu Tilo Satun Sambodhi Raj Padapatma Vandanakaram. Saurahat bodun masitin pudai Nega saurat bodun masitin pudai Vandami sangaruan gadin malin batin sada Nirvana Swarna Dwarayan Pivisu Tilo Satun Sambodhi Raj Padapatma Vandanakaram. Nirvana Swarna Dwarayan Pivisu Tilo Satun Sambodhi Raj Padapatma Vandanakaram. Teruvan Saranai. වස් පවාරණය කරමින් කටින පින්කම් මාලාවේ ආරම්භය සිදු කරන වප්පුන් පොහෝ දින පින්බර රාත්‍රියේ කිරණ ටීවී දහම් කිරණ විශේෂ වැඩසටහනින් සමුගෙන යන්නටයි අපගේ මේ සූදානම. සමුගන්නට මත්තෙන් ඔබගේ දුවාදරුවන් වෙනුවෙන් යුරෝපයේ තැනනු එකම පෝදින වේදිකාව කිරණ ටීවී දහම් කිරණ සඳහා නිර්මාණ වලින් දායකත්වය සැපියූ සිළු දෙනාට අප ස්තුතිවන්ත වන අතරම ලබන පෝදිනත් හමුවීමට බලාපොරොත්තුවෙන් අපි සමුගන්නවා. තෙරුවන් සරණයි.